Ok, partijaneri, da li je bio Ćoš dobar? Da vas čujemo? Svaka čast Ćoš! Ok, a sada stiže čovjek koji je zajedno sa svojom ekipom osmislio Forestland, Resident DJ, Saša Mikac! Idemo sad napraviti veću, jaču temperaturu. Idemo svi zajedno jer možemo malo za početak čuti i vidjeti vaše ruke. Jer može ruke? Idemo svi ruke u zrak, ajmo šank. Ajmo šank, nema spavanja, ajmo ruke i vi. Idemo svi zajedno. Jače, jače. Malo ruke, in the air, put your hands up in the air, everybody! Forestland 2015, idemo, jače, malo tresi to! Saša Mikac, in the mix! Everybody! Stay a while, and I'll make it worth your while, worth your while.